Thiab koj hais tias ntshe kuv cem cem kuv tus txiv, kuv tus txiv thiaj tuag. Kuv tsis tau cem os. Qhov tseeb tiag na, ua ib tug poj ntsuam nws zoo dua ib tug poj nrauj. Ib tug poj nrauj mas nws heev dhau ne, ces nws tsis zam nws tus txiv, nws tsis hwm nws tus txiv thiaj tau poj nrauj. Peb neeg ntiaj teb no, nyob thoob qab ntuj no, nej Hmoob txhua leej txhua tus nej puas xav tias lub npe poj nrauj no zoo na? Kuv tsis pom tias lub npe poj nrauj no zoo os. Yeej muaj ib co poj nrauj zoo tim lawv tus txiv, tab sis zoo li koj na kuv tsis paub na, kuv thab txaj muag. Kuv mas kuv yog poj ntsuam, kuv tus txiv nws muaj mob tuag xwb os, kuv tsis yog lub siab phem phem zoo li koj. Nrog kuv tsis paub koj lub niag qe tsw lwj koj zoo cas na, tiam sis nws yog koj teeb meem kuv tsis xav paub txog. Koj tuaj thuam kuv tias kuv yog me nyuam pov thawj, kuv mas nim rog rog, tsis muaj pob tw os, luag tej no pob tw los zoo nkauj, plab los twb tsis rog li koj, twb tsis nkhaus hlaub, twb tsis qig taub li koj. Thiab kuv tsis yog ib tug neeg hais tias hauv kuv lub neej kuv tsis ua hauj lwm os, kuv yeej muaj hauj lwm ua, kuv thiaj li muaj vaj muaj tsev nyob li hnub no. Kuv hwm kuv tus txiv, kuv thiaj li muaj vaj muaj tsev, muaj kuv tej me tub me nyuam tseem hwm kuv hov, tsis zoo li koj es nyob ib leeg very lonely. Koj hais tias tsam ib pliag kuv tsis muaj hauj lwm ua es kuv tsis tau nyiaj siv tom ntej no kuv muab kuv cov nyiaj siv tas. Kuv tsis ruam li koj, kuv twb tsis mus tsim dab tsi rau teb chaws Nplog. Kuv lub neej nyob teb chaws no kuv yeej muaj, kuv tsis ntshaw. Tsev av laub tsheb me tub me nyuam kuv muaj tag, nyiaj kuv muaj tag nyob thab naj khas. Peb tej tsev no them tas lawm thiab. Kuj tsis yog nyob lub tsev box, nyob lub double story na, hais no rau koj paub. Es koj tuaj thuam neeg, koj twb tsis paub txog kuv lub neej, koj niam hais ub hais no, koj niam muab kuv tej video qub puag thaum ub los hais. Yog mas, yog kuv tus txiv yog ib tug neeg ruam ruam zoo li koj na, ces nws nrauj kuv lawm, tab sis nws paub hais tias nws tus poj niam tsis tau ua txhaum, es nws tsis nrauj, es hnub no kuv thiaj tseem muaj lub neej khov kho qhov no. Txawm hais tias kuv tus txiv tuag lawm los nws yeej tseem ntsia ntsoov kuv, kuv tsis tau ua dog ua dig. Txawm hais tias kuv mus yuav kuv tus txiv tim Nplog los nws tsis txhaum koj, vim hais tias kuv tus txiv yeej tuag lawm ne. Es kuv mus yuav txiv los txhaum koj, kuv ua dab tsi los txhaum koj? Ua txhob khib kuv mas, kuv twb tsis niaj hnub tuaj saib koj tej video thiab kuv tsis yog tus block koj. Thaum koj mag kuv tus txiv tim Nplog muab koj lawm ua neeg koj taub hau yaws tag, koj twb teb tsis tau ib los na. Es koj twb tais co npaum ntawd koj thiaj muab wb block mos, koj tsis txaj muag, koj niam xav tias wb block koj. Cov neeg zoo li koj wb twb tsis caum koj es. Es koj niam xav tias wb niam xav xav pom koj es wb caum koj es wb niam muab koj block. Mas ntshai qha, koj yog tus ntshai ntshai txaj txaj muag rau wb, koj tsis kam yuav hais dab tsi. Kuv tus txiv muab koj yaws ua neeg koj lub taub hau koj hle tawv tag koj thiaj li tsum xwb mos, koj thiaj muab wb block xwb ne. Koj cov niam dag rau neeg ntiaj teb hais tias koj niam zoo li ub li no ntuj, lawv tsis paub koj xwb os Nplaim Taws, Maiv Yaj Lauj. Es peb ua neeg nyob, yog yus tsis zoo li luag txhob khib khib mog. Kuv tus kheej no kuv twb tsis tau tuaj compare kuv tus kheej rau koj tuaj cem koj, xyov koj xav koj li cas, koj cia li tuaj cem kuv tab sis koj tej lus koj hais ko twb tsis raug kuv ib qho hlo li os, kuv twb tsis khib os. Tiam sis yog kuv hais mas mob koj siab tshaj plaws yom, ces kuv twb tsis tuaj tawm ntau daim video hais koj. Vim kuv tsis xav hais ib tug neeg uas nws tsis muaj nuj nqis, nws tsis zoo li kuv, thiab kuv tsis tau lam tau lam cem neeg, kuv cem neeg los nws muaj, thiab kuv thiaj cem kuv thiaj hais xwb. Kuv twb tsis cem cov lus phem phem npaum nej os, twb tsis paub txog tus kheej yuav mus cem luag ua dog ua dig na. Feem ntau kuv hais kuv tsuas hais qhov ncaj ncaj, qhov zoo zoo xwb os. Kuv tsuas hais kom txhob mus ua dog ua dig li ntawd xwb. Hais txog cem Hmoob Meskas yav thaum ub kuv tsis tau cem, kuv tsuas hais tias kom Hmoob Meskas txhob mus coj coj cov niag txiv laib poj laib tim Nplog tuaj ua neej rau teb chaws Meskas, es lawv tuaj txog lawv khiav lawm xwb. Kuv tsuas hais li no xwb, kuv twb tsis tau thuam ne. Kuv yeej hais qhov zoo pab rau Hmoob Meskas xwb, vim tias kuv twb tsis yog neeg Nplog, kuv twb tsis yog nyob Nplog teb ne, es kuv yeej hais qhov zoo rau Hmoob Meskas xwb. Tus tsis nkag siab ces thiaj xav yuam kev li koj xwb. Tiam sis kuv tus no kuv tsis tau lam tau lam cem neeg os, kuv tsis tau lam tau lam thuam neeg os, kuv yog Hmoob, kuv tsis yog me nyuam pov thawj os. Ho koj, koj lam tau lam hais lus hais yam tsis muaj qhov tseeb, ua ua ces nkees teb nkees tham ces cia li tsum lawm xwb, nws zoo no na. Ces kuv hais rau koj hais tias kuv tsis xav teb koj, qhov no kuv tsuas clarify rau koj hais tias kuv tsis yog ib tug homeless, kuv muaj vaj tsev khov kho nyob, kuv muaj hauj lwm ua, kuv tej nqi tsev los kuv them tag lawm thiab. Ces kuv yeej tsis nco qab hais tias yuav txhawj txog qhov hais tias tsis muaj tsev nyob na, thiab yuav txhawj txog hais tias tom ntej no kuv tuag yuav tsis muaj tus pam kuv, kuv muaj hos, kuv tej nyiaj insurance ntau li ntau, 400 500 txhiab kuv twb siv tsis tag, kawg kuv siv 60 txhiab los ua kuv lub ntees xwb. Ho koj ces yeej meem rau siab khwv os, vim koj tsis muaj ib tug neeg kiag ne. Yuav tsum rau siab khwv, yus ua ib tug poj niam nyob, yog yus tsis khwv yus tej kwv tij neej tsa, yus niam yus txiv, yus tej niam laus viv ncaus, yus tej me tub me nyuam lawm, rau siab khwv tiag tiag thiab txuag nyiaj tiag tiag na, lwm hnub yus laus tsis muaj leej twg pab yus os. Xwb os, kuv tsis xav hais dab tsi rau koj, tiam sis kuv tuaj teb koj cov lus koj cem kuv xwb os, thiab kuv qhia rau koj hais tias, koj hais tias koj yuag yuag koj zoo zoo nkauj no, saib koj daim video tau mas, saib tsis ua cas li, kuv hais no rau koj xwb, es kuv thiab koj tso tseg txij hnub no tsis xav ua dab tsi kom pom lawm. Yuav li no xwb, dhuav los dhuav kuv, kuv twb tsis paub txog koj, kuv twb tsis txheeb txog koj. Koj pheej yuav tuaj nyiag saib kuv txhua txhua hnub na. Ua tsaug koj tseem tuaj nyiag saib na, tiam sis koj cov video kuv tsis saib, nws muaj neeg muab los rau kuv xwb na. Ua tsaug koj tseem xav muab kuv los mus dhom rau koj thiab. Ces zaum no koj nrov rau qhov hais tias ua neeg lim hiam siab phem, es cem kuv tsis saib kuv yom. Ntawd xwb os, ua neej ces rau siab ua neej thiaj li muaj chaw mus na. Ua tsaug rau koj lub sij hawm uas muab kuv los mus hais ub hais no, tsis paub txaj muag rau lub ntiaj teb, tsis paub txaj muag rau koj tsev neeg, rau koj tsev neeg twb hais puas tau koj thiab yom. Es yus hais cov lus ces rov qab los raug yus pob kub yam koj hais.